Station 2 ang mas may do damo sa lugar na siya bono. Kung obserbar ka mo, damo gid ang mga recoveries dira. Joining us this morning diri sa aton sini nga pagpangalagad na ang tagpamuno sang BCPO. We have Colonel Thomas Joseph Marther on the line kay gusto tani baloon sa iya kung ano ang update sini to grabbing drugs, no? Colonel, may nga. Yes, sir. Sir. Salamat gid sa time. Congratulations sa imo dira kag sa mga men naton for a very very successful drug operation yesterday, Colonel. Yes, sir. Yes. Sir, itawagan ka na mo liwat kay do may intermittent ang signal mo sa raw. Makatawag kami liwat sa imo abe. Kay do nagadula ang signal ni sir, no? Do ka useless ga kuan no ga ka utod. Basaylo kami Colonel sa landline para mas klaro. Kay siling ko nano ini ang illegal drugs makulod di. Taka salig sila kay pila na lang kay nadlaw na bilin kag eleksyon na, although nga until June pa ang pagpungko iya sang incumbent president sang Pilipinas. The outgoing president. Lingkod og pinagusto kamo binuguro ko ng pulis mapawala na lang kay because of the election. Colonel, sorry gin na utod ang linya ta nagsaylo lang kami sa piyak para mas klaro bla. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, I was saying kay na siling kuti dumayo ini a successful drug buy bust operation na naman gipatigayon nyo and timakon mo at the tune of mga 3 million sobra tong kantidad naman. Yes, sir. Oh, sir, as part of our intensified campaign against illegal drugs, no, nagbunga man ang efforts ang aton nga kapulisan. May nakuha kita sa Purok Langis nga mga puro 3.4 million and half kilo siguro and later sa Purok Lampirong another 250 grams and almost another 100 plus grams area sa Police Station 8. In 1 week's time, we were able to confiscate almost a kilo of Grabe. suspected shabu. Aha. So it only shows nga ang bisan amo ning intensified nga campaign sa pulis. Damo gid gapon kay sinulod ning illegal drugs sa Bacolod City, sir. Yes, sir. Magasulugid man sila siguro but kami on our part, we're just doing our job. No? Tingawa kami nga matap na tani sila. Kaya di na gusto nga maglapta na diri sa aton syudad. Aha. Pero ang pag-determine kung either din ini naghalin ang ilang mga stocks, ang ilang mga supply, hindi pa na matumod, sir. Yes, may mga info man na sulod sa aton nga mga operatives kundi na naghalin, most probably man na Luzon, diin man na Cebu, but all around man siya, kay kalapat sa aton coastline, di naman masira ni tanan, but amula na, kabudlay man magdakob pag nakasulod na, no? But ginatingawaan, tagid niya matap natin eh. Aha. Pero ini bala siya ng mga nagkaladak, part is this part subong, ini sila nga mga grupo, part ini sa mga, ano man, bago ini sila, or mga newly nga nagpatigayon sining operation? Yung sa sunod siguro iba na di sa ilang ulo kabayo man ang iba nga di puno man siguro. Okay. Gusto man maglulo negosyo dire but unluckily nadakpan sila so pasensya gid. We will be continuing our effort against illegal drugs. Aha. So, ang operation na to, although nagailapit ng election, 7 days more to go, sige-sige ang operatives taon illegal drugs nga campaign. Yes, sir. Sige gini sir. Minsan basitason nga adlaw nga naman. Oh, wow. Very good. And keep it up. No? Keep up the good work. Sir, i-check ko lang, kay may info lang nagsunod sa amon sa news center. May pulis ko nung dadakop sa entrapment. Is this true? Yes, sir. Yesterday, no, I was texted by the chief of IMEC regarding the entrapment operations being done by their office. Ang nadakpan sa social sa entrapment operations na consummate ko, no, is Police Staff Sergeant Catolico of Station 2, investigator sang Police Station 2. Nakuhaan siya sang isa ka 45 caliber and 2 magazines with ammunitions. And sa background there siya si Staff Sergeant Catolico na relieve mo na di siya sang una na-assign siya sa RPO sa region because of I don't know kung anong mga cases niya but nakabalik na siya direct. So wala man namon gid na monitor kung ano yun siya ang iyang negosyo but siguro nagbulo-baligya kag muna nadakpan siya. Bali entrapment siya on armas.
Yes, sir. Sa Almas, sa Barangay Estipanian. Barangay Estefania. So, anong matabo sini subong kay Sir Katoliko? Automatic, while abot sa mga administrative and criminal case nga ba iya sining atubangon, ano sir, ibalik dito sa regional office? Yes, I think, sir, he's detained right now at the office of the CITP, no? Pending sa iya kaso. Siguro, may proceedings pa na siya. I-file ang criminal and administrative. Samtang na-file na siguro, he will be in custody muna. Ano ganining first name ni Police Staff Sergeant Katoliko, sir? So, Jerwin bala siya. Though Jerwin, di lang ito sure. I see. So, with this incident, anong imo sini reminder to all the police, not only sa sining possible pag-intra, because this is just only an information na nabaton mo, sa mga illegal activities? Hello. Siling ko sir, ano reminder mo sa mga police with this incident, especially ang mga nag-serbisyo di sa BCPO? Yes, sir. We have keeping on reminding them, no? Limpa na sang una sa aton nga internal cleanliness policy ara gina siya, no? Nga we have to prohibit ourselves, no? Hindi kita mag-engage sa mga illegal activities. Kaya once madakpan ka, it will mean your career, no? Kanugon sa binangabudlayan mo sa pagsulod sa pulis sa isa lang ka bagay nga mo na makasuhan ka, madismiss ka, madula ka sa servisyo. Aha. Yes sir. Sa nabilin nga pito kadlaw, actually pagka 7 pagka 8 why na ba niya kampanya sir, anong reminder mo sa publiko especially sa mga kandidato ko supporters? Yes, sir, as we are ending or we are going to the final stretch of the election campaign, no? Since January 9 to May 9, no? 1 week na lang nabilin. So far daw wala man sa may natabong election-related incident violent incidents, but encourage ko lang tanan liwat continue kita intensified kanta of checkpoints of langan bakal kita and mga visibility patrols sa mga rallies and para ma-prevent ang mga related incidents. Gusto tagin nga maging tawhay ang aton election. On that note, Colonel, salamat ki sa time. God bless you. Good morning. Thank you, sir. May ka. Action Hotline. Grabe, Shabu, no, kag entrapment operations police. Ti atubangon man na sa pulis. May due process man ina, no? Nga pero kung nagimo ka matuod sa illegal kag entrapment operations ang IMEG, ti konsekwensya na kakas ka sa pwesto kag patubangon ka pa nga kriminal nga kaso. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.